Istirahat sebentar di sini ah. Alhamdulillah akhirnya sama gue habis juga. Ini buat modal, ini buat manya bocah, ini buat janda baru. Mantap, janda baru. Kayak ada yang sasut-sasut, tapi nggak ada orang. Siapa ya? Ah, salah dengar kali gua. Siapa tuh? Perasaan nggak ada siapa-siapa dah. Terus tadi suara siapa ya? Hah? Kenapa, Bang? Nggak apa-apa, Bang. Cuma kaget doang. Tadi soalnya nggak ada siapa-siapa. Maaf ya, Bang. Jadi ngagetin. Nggak apa-apa, Bang. Santai aja. Somainya masih ada, Bang. Ya, maaf, Bang. Udah habis somainya. Ya. Terus nggak ada sisa apa-apa lagi, Bang? Udah nggak ada apa-apaan, Bang. Nih, coba sini lihat kalau nggak percaya. Tuh, lihat. Tuh, ya kan kosong. Iya. Kalau mau mah nih, jeruk limaunya masih banyak nih. Ya, jatuh lagi. Hah? Waalaikumsalam. Ah, panas banget dah. Dari mana, Bang? Dari rumah. Oh, baru mau ngojek. Iya, kesiangan gua gara-gara semalam begadang. Wih, nyari sampingan nih kayaknya. Ngapa jadi nyari sampingan? Itu dagang. Bergadang, bukan berdagang. Lu kagak bisa bedain lidah orang apa ya? Saya denger ada dagang. Makanya jangan kebanyakan main FF, jadi budek kan lu. Lah, apa urusannya budek sama main FF? Ya, pokoknya ada dah. Ye, bilang aja iri. Idih, ngapain gue iri sama lu? Ngomong-ngomong Bang Joker mana ya? Lapor banget gue pengen bersama mainnya. Ya biasa, Bang, paling juga lagi keliling. Ya kali ya. Ah, gue telepon aja dah. Halo, assalamualaikum Bang. Lu di mana? Oh, lagi keliling. Tuh kan bener. Ke pangkalan dong, gue lapar nih. Oh, oke siap. Gue tungguin ya Bang. Bang, Bang. Depan tuh bang, itu orang bang. Knock dulu deh. Kenapa bang? Lu dengar kagak, Juk? Denger apaan? Tadi ada suara orang sasut-sasut gitu. Kagak sih, nggak denger. Oh iya, gue lupa. Lu kan budek ya? Kan budek, yang penting jago ya. Selalu dah. Tuh, lu denger kagak, Juk? Denger apaan sih? Tadi ada yang ngomong begini, Bang, somainya bang, gitu. Bang Joker kali itu mah. Bang Joker mana sih? Orang kagak ada siapa-siapa. Tuh, lihat tuh. Lah itu Bang Joker. Masa iya itu suara Bang Joker? Perasaan bukan dah. Makanya Bang, jangan kebanyakan begadang, jadi halu kan tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi bikinin nggak mau? Jadi bang, Oke mau. Nih mau. kasih bang. Ya sama-sama. Lu nggak mau, Cuk? Kagak Bang, masih kenyang saya. Oh, ya udah. Eh, Mo, lu kenapa? Roman panik amat. Gue tadi habis ngalamin hal aneh bang. Hah? Hal aneh? Hal aneh gimana? Masa tadi bang pas gue lagi main HP, si Ucup lagi main HP, tiba-tiba tadi ada orang yang sasut-sasut gitu bang. Hah? Terus, terus? Terus gak lama ada yang bilang begini bang, bang somai bang, bang somai bang, begitu. Jangan percaya Bang, saya dari tadi di sini nggak denger apa-apa. Ye, itu memang kuping lu aja sepi. Eh, tapi kok sama ya kejadian kayak gua semalam? Semalam, Iya, gimana bang? di sini juga. Tuh, bulu gua merinding tuh. Terus tiba-tiba ada abang-abang nanyain somai. Gua kira itu orang. Ternyata Ternyata itu setan. Ih, serem banget. Bang Joker tahu dari mana kalau itu setan? Kakinya nggak napak. Wah nggak percaya saya mah, jangankan orang cicak aja nggak percaya Bang Joker. Ye, dikasih taunya lu batu banget. Ntar malam lu gua sumpahin lu, geremin lu. Ih, Digaremin emang saya kena asin apa? Bukan digaremin, digeremin, artinya digerayangin. Ih. Ya gerayangin aja kalau bisa. Nih bang, udah bang. Nambah nggak? Kagak, udah kenyang gua. Oh ya udah. Ini duitnya. Bang, ojek dong, Bang. Ojek. Mana? Nanggelan, Nanggelan. Iya. Ini gua naik dulu, Cup. Bang, bang, gua naik dulu, Bang. Ya. Mana? Oh, bang, bang, ojek gua, ini ojek gua. Eh, Bang Joker. Udah lama nggak kelihatan, Bang. Iya. Ya, Bang. Ya, yuk. Ya. Mari lo. Suara siapa itu? Suara siapa itu ya? Hah? Kok bisa ada jeruk limau di sini ya? Ini punya siapa ya? Halo juga. Selamat malam. Halo Bang, salam kenal dari Bojonggede, siap. Wah, PRT. Halo PRT, apa kabar PRT? Dagang PRT. Wah, halo Pok. Gimana kabarnya Pok? Iya. Wah, banyak juga nih. Mereka. Halo Bang, salam dari Banjarnegara. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, Pok. lu, Din? Dari mana lu, Mu? Habis nganterin Ponani no bang ke acara pengajian di Danggela. Oh, iya. Eh, si Sanun, Nun. Buset, kemana aja lu, Nun? Baru nongol, Nun. Lu gak keliling bang? Bentar, gua lagi nge-live IG dulu. Abis ini juga gua keliling. Wih, banyak gak bang yang nonton? Banyak lah, tuh, lu lihat ya tuh. Tuh. Ya elah, timbang 3 biji doang, ini lu video call aja bang. Lah ngapa? Iri lu ya? Idih, ngapain gua iri sama kaki kayak lu? Eh, Mu, ke pasar jalan kaki, pulang beli sop iga. Biar kata gua aki-aki, tapi bini gua udah 3. Emang dasar aki-aki kagak punya pikiran lu. Oke guys, sampai di sini dulu perjumpaan kita. Soalnya gue mau keliling dulu biar somai gue habis. Dah. Eh bang, ngomong-ngomong malam ini ngapa sepi amat ya? Iya emang, gue aja dari tadi di sini nggak ada yang beli, tumben banget. Berarti masih banyak tuh somai lu? Lah masih, ngapa? Lu mau? Kagak ada bang, gue udah makan tadi di jalan sebelum kesini. Oh ya udah kalau gitu gue mau keliling dulu ya Mu. Iya bang, hati-hati lu. Iya dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Astagfirullahaladzim. Aduh bang, bikin kaget saya aja. Kenapa bang? Nggak apa-apa bang, cuma kaget aja. Saya boleh numpang istirahat kan bang di sini? Oh boleh bang, silakan. Makasih ya bang. Ya sama-sama bang. Abang sendirian aja. Iya nih bang, teman saya barusan tadi pergi. Tukang somai tadi. Iya bang, Bang Joker. Oh iya. Muka abangnya pucet amat. Abang sakit? Enggak bang, saya nggak sakit. Emang muka saya begini. Oh iya. Aduh. Jeruk limau dari mana ini? Perasaan di mari kagak ada pohon limau dah. Maaf bang, itu tadi punya saya. Hah? Punya abang? Sini balikin jeruk limau saya bang. Somainya dong bang. Perasaan kayak ada yang manggil somai dah. Tapi kok nggak ada siapa-siapa ya? Apa salah denger kali gua? Somainya dong bang. Setan! Dua. Kaki gue gini, kaki. Jangan terlalu deket ya. 1, 2, 3. Kaki nggak kuat. Action. Tahan. Lurus. Tahan, lurus kakinya lurus. Tarik naik terus. Nah, lurus. Tahan. Goyang-goyang. Dilebarin. Jangan nempel. Nah, tahan. 1, 2, 3, tahan. Anjay dah. Yes. Oke. Capek ya mas? Capek ya mas? Kata gua dari tadi begitu. Iya iya. Oh, bukan nih jangan sih. Untuk ini emang. Tak bareng-bareng sih.